Get par exanp, soz mo pou dir ou, ant 2002 a 2005, ena 20 000, pardon, ena 25 000 job inn perdi dan textil. Habib, ou kaziman pa ti pou kapav fer nanye pou stop sa. Ok? Kifer, ena bann sanzman dan striktir indistriel ki'nn arive, par exanp, letan Lasinn ti pe repran Hong Kong. Bann Hong Kongais vinn Moris, enn dan bann rezon, sete, zot pa kone ki ti pou arive an 99, ler ti pou ena handing over. Ok? Apre, ek labolision Multifibre Agreement, et cetera, bann la inn trouve ki vomie zot al laba. Donk, boukou sa bann Hong Kongais la inn al par vag. Ok? Anfet, de lane, nou'nn perdi, 2002 a 2004, nou'nn perdi 20 000 anplwa lor 25 000. E se an 2004 ki Multifibre inn... An 2005. 2000. Mo krwar 2004, 2004. Me ou kone sa bann zafer la, bann antrepriz la, zot pa arive, koumadir, 2005 minwi sa. Zot fini koumans pran zot dispozision. Wi, zot koumans fer enn planning, taler ou ti pe dir la, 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 la. Bann la pa'nn get la, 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 zot. Zot inn ale, zot. Zot inn dir, get sa. Dan 2005, nou nene pou kase, be nou fini al laba enn fwa.